awel Amantawe yng Nghwm Aman Uchaf, De Cymru wedi bod yn datblygu ynni adnewyddadwy cymunedol, allgymorth effeithlonrwydd ynni a rhaglen o gelfyddydau ac addysg ynglŷn â newid hinsawdd. Rydym wedi gosod gwynt a solar cymunedol ar draws De Cymru gan gynhyrchu dros 9 megawattiau o ynni glân, torri allyriadau carbon a dod ag arian i'r gymuned leol. Rydym wedi sefydlu 2 o'r mentrau cydweithredol ynni adnewyddadwy mwyaf yn y DU, ac mae gennym dros 15,000 o aelodau sy'n buddsoddi mewn ynni gwyrdd. Yn 2018, gyda'r arian a gynhyrchwyd gan y fferm wynt, prynom hen ysgol gynradd Cwmgors, a oedd wedi cael yn 2015 ar ôl blynyddoedd o brotestio. Rydym yn falch iawn o allu ail bwrpasu'r adeilad hardd yn Hwb Y Gors, sef hwb cymunedol, di-garbon, hygyrch, fforddiadwy ar gyfer y celfyddydau, addysg a menter. Erbyn hyn, mae yna solar ar y to, a system gwres o'r ddaear a fwydir gan 12 twll tyrio sy'n estyn i lawr 60 metr dan y ddaear. Mae hyn mor ddwfn a siafftiau hen lofa Cwmgors. Mae'r adeilad wedi ei orchuddio ag insiwleiddiad corc naturiol a'i orffen â morter calch traddodiadol. Mae'r adeilad yn 110 mlwydd oed ac roedd angen gwaith sylweddol arno. Llawr newydd oherwydd ymsyddiant, cael gwared am meintiau anferth o bydredd sych, a hyd yn oed adnewyddu rhan o fframwaith y to. Rydym wedi codi dros 1.6 miliwn i gynnal y gwaith, a gobeithio'n agor drysau eco-canolfan newydd yn 2023, gyda chaffi, gardd, cynllun cludiant cymunedol trydan, stiwdios i artistiaid, lle ar gyfer rhannu mannau gwaith, ac ystafelloedd addysg. Bydd cartref parhaol yma i urdd gwehyddion, nyddwyr a llywyddion tawe, a safle i awel Amantawe. Ond yn bwysicaf oll, bydd yn fan cyfarfod i bawb. Beth hoffech chi ei weld yn digwydd yn Hwb Y Gors, a sut hoffech chi gymryd rhan? Trwy ddod â'r gymuned ac artistiaid, addysgwyr ac entrepreneuriaid at ei gilydd mewn adeilad di-garbon, rydym ni'n credu y gallwn gyd greu syniadau gwych ar gyfer dyfodol gwyrdd.